Хӗлле Шупашкарта йӗлтӗрпе ярӑнмалли 14 ҫул тата 15 катокпа 25 хоккей коробки пулӗ. Хӑш-пӗр кану паркӗнче хулара пурӑнакансем конькипе ярӑнма пуҫланӑ та. Уҫӑ лаптӑксенче пӑр хатӗрлес ӗҫ мӗнле пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкарти чи пысӑк каток кӑҫал та Амазони паркӗнче пулать. Унӑн лаптӑкӗ 6 000 тӑваткал метр. Иртнӗ кунсенче 145 сантиметр таран шӑннипе усӑ курса кунта шыв сапса пӑр тума пуҫланӑ. Кашни кун ирӗн-каҫӑн ӗҫлеҫҫӗ. Пилӗк хутчен шыв сапса пӑр хулӑмӑшне 30 сантиметр патне ҫитермелле. Ун хыҫҫӑн вара халь специальный резак пур ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн, пӑра якатса шлифовать тумалла техника ларать вӗсен хӑйсен, трактор кӗҫне чакаҫҫӗ те и ҫавӑнпа мӗн тӑваҫҫӗ, якатаҫҫӗ пурра. Катока раштав уйӑхӗ тӗлне туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Анчах та хальлӗхе ҫанталӑк ӑшӑ тӑни ӗҫсене кӑштах чӑрмав кӳнине калаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Тем тесессӗн кирлӗ пире халь ҫанталӑк хотя бы ҫиччӗ, пӗр вуннӑ градус сивӗ кирлӗ ӗнтӗ. Вунваттӑ пулсан тата тем тесессӗн лайӑх. Халь кӑҫал чара ҫӗр те шӑнман. Мӗн калас, тӑватӑ-пилӗк сантиметрах ҫӗр те шӑннӑ. Ҫӗр те хӑйне хӑй туртса илет. Ҫанталӑк сивӗре пулсассӑн хай часрах пӑр те ларать. Ҫанталӑк парсан каток халӑха ҫитес эрнере йышӑнма пуҫлӗ. Кӑмӑл тӑвакансем кунта ирхи вуннӑран пуҫласа 22 сехетченех ярӑнма пултарӗҫ. Ҫавах та чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑха шута илсе пӑр ҫине ытти чухнехи пек нумай ҫынна харӑс кӗртмӗҫ. Пысӑк массӑллӑ мероприятисем ирттерместпӗр. Культура енчен, спорт енчен алӑ ҫынран ытларах пуҫтарма юрамасть мероприятисенче. И дистанци метр ҫурӑ дистанци пулмалла. Ҫавна пӑхӑнма ыйтатӑр халӑха? Ҫапла, ҫапла. Хӑнасене хывӑнса тӑхӑнмашкӑн меллӗ пултӑр тесе кунта пысӑк чатӑр карнӑ. Унта ӑшӑнса апатланма та пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.